Mesdames et messieurs, bon après-midi et j'ai le plaisir de vous accueillir aujourd'hui au lancement de notre nouvelle application qui s'appelle SBM Mobile Banking. Donc, c'est quoi le mobile banking ? C'est apporter la banque dans vos mains. C'est-à-dire toutes les transactions qui pourront se faire à travers votre mobile banking. Et je crois que pour la State Bank, les avancées technologiques doivent toujours être faites avec le client au centre de toutes nos activités. Et par le SBM Mobile Banking, ce que nous voudrions apporter, c'est encore plus de convenience et beaucoup encore plus d'accessibilité pour le client pour ses affaires journalières. De plus en plus, la tendance est que le banking soit relégué au deuxième rang et que la vie de tous les jours et nos activités de tous les jours prennent le premier rang. Donc, de ce fait, de plus en plus, la banque devient invisible en termes de structure physique et devient de plus en plus digitale. Tout à l'heure, monsieur le président du conseil d'administration va vous parler de notre stratégie digitale de la banque et du groupe. Pour moi, nous sommes très fiers au niveau de la banque de pouvoir lancer ce produit dont la présentation va se faire dans quelques minutes. Pour comparer un peu avec la compétition, je dirais que oui, il y a peut-être d'autres produits que la compétition a déjà émises, mais il y a des features, il y a des services que la compétition n'offre pas. Par exemple, à travers notre SBM Mobile Banking, vous pouvez faire une demande de chéquier, vous pourrez arrêter un chèque, vous pouvez même faire savoir que votre carte est perdue. Et aussi, vous pouvez faire un transfert d'une banque à une autre banque à travers le MAX. Nous pensons qu'il y a d'autres développements à venir et sur ce front technologique, donc je ne prendrai pas trop de temps, mais la State Bank est très fière de pouvoir commencer déjà sa longue journée de transformation digitale. Donc, j'inviterai maintenant le président du conseil d'administration de SBM Holding de vous décrire la stratégie digitale du groupe dans l'avenir. Merci et monsieur le président. C'est un plaisir, hein, mesdames et messieurs, de vous accueillir ici encore une fois pour une autre innovation de la SBM. Ok ? Bon, je comprends que cette intervention et cette présentation sera filmée et sera dans notre Facebook et dans notre website. Alors, je préfère m'adresser au grand public en créole. Ok ? Donk, SBM finn touzour enn labank de proximite, enn labank de detay, enn labank ki finn tous bann ti planter, bann ti fonksioner, bann ti antrepriz. E donk, finn touzour ena enn lapros ase konservater e enn lapros ki, donk, baze lor donn satisfaksion bann izaze. Azordi, lemond sanze. Nou touzour pros de nou bann konsomater, de nou bann izaze, de nou bann klian. Me selman, nou bizin pans osi lavenir. Se pourkwa nou finn adopte enn slogan, enn logo ki SBM, the Bank of the Future. Mo pa konn kouma zot met sa. E, hein, trouve bann gran, gran exper teknolozik, zot asize la, zot lespri brake lor teknolozi, me nou bizin konn fer teknolozi et o servis du grand public. Donc, SBM is the bank of the future. SBM, ce n'est plus la banque du passé. Parski kan ou koz SBM, ou trouv enn batiman, ou fier. Ou trouv SBM, tou bann ti pti brans inpe partou, ou fier. Me sa, se lepase la. Sa batiman la mem, ena plis ki 20 an. Right? Bann brans la mem, dimann enn refreshing. E dan lavenir, nou bizin abitie nou bann klian avek lide ke petet napa pou ena brans. Ou kone sa kapav sok bann dimoun. Parski lavenir, se ke there will be no more banks, there will be banking. Se sa lavenir. Napa pou ena bricks and mortar, napa pou ena brans partou, pou ena zis zot mobile. E mo finn fer, Misie Dosoy deza planifie ki nou bizin demokratiz sa smartphone la. Nou bizin fer enn manier ki nou ed tou nou bann dimoun ena enn smartphone. Lontan ki nou ti pe fer, Dosoy so lekip, bien fier, zot al dan tou. Mo rapel ou ki Dosoy sorti dan vilaz Kat Koko, e li fier, parski li dir dan so vilaz, li'nn resi fer sak dimoun ena enn kont an bank, ena enn passbook. Me mo bizin fer Dosoy e tou so lekip, kouma mo bann lekip ki la zordi, osi pas lemesaz ki, parey kouma nou'nn fer enn gran inpak lontan, nou met enn brans dan sak kartie e nou met bann staff pou al zwenn bann dimoun pou zot tou ena enn passbook, ena enn kont an bank. Zordi, nou le sak nou bann klian ena enn smartphone e ena enn kont mobil. Samem ki nou pe lanse zordi. Nou pe lans enn mobile application. It's mobile apps. SBM Bank mobile app. Setadir labank la inn vinn mobile. Labank la inn vinn dan ou lame. Labank la, ou pa bizin fer lake. Ou pa bizin marse dan soley, lapli. Ou pa bizin trap ou passbook ki'nn fini vinn mwazi, inn vinn vie telman ou'nn trap sa, ou'nn al fer lake. Zordi, ou ena zis enn smartphone, ou asize dan ou lakaz, ou kapav fer ou transfer, ou kapav ouver ou kont, ou kapav fer ou peyman, ou kapav pey ou bil lalimier, ou bil elektrisite, delo, e ou kapav osi fer tou bann peyman ki normalman ou fer par internet. Setadir ou mem pa bizin enn PC. Ou mem pa bizin enn computer, ou mem pa bizin enn laptop zordi. Ou bizin zis enn smartphone, ou download so apps, SBM Bank mobile apps. Avek sa apps la, ou rant ladan, ou kapav fer tou ou bann tranzaksion banker. It is a bank in your hand. E plis ki sa, it is not a bank in your hand, it is anywhere, anytime. Setadir, ou pa bizin atann Misie Dosoy ferm labank 4 er, ou dir li, "Mo pa kapav rant enn ti kou la, inn ariv 4 er." Misie Dosoy dir, "Bon, mo fer ou enn faver. Nou State Bank, nou enn labank ti dimoun, pena traka." Pena pou fer sa. Zordi, anytime ou rant dan ou apps, ou fer ou transfer, ou fer ou peyman. And anywhere, dimoman ki ou ena 3G, dimoman ki ou ena Wi-Fi, ninport ki kote. Ou pe vwayaz dan bis, ou pe lor sime, ou pe dan enn magazin, ou dan ou lakaz, ou kot ou fami, mem ou pa Moris, ou kapav fer ou tranzaksion banker. So it is a bank in your hand, anytime, anywhere. Vwala seki State Bank pe fer. Se enn labank de lavenir. Se pa enn labank di pase. Kapav kontan dan lepase, inn fer boukou zafer, me nou pa kapav, kouma nou dir dan angle, rest on our laurels. Nou bizin pran ledevan, nou bizin enn avanse teknolozik e nou bizin enn bank de lavenir. E donk, nou bizin konn donn servis nou bann klian dan enn fason inovater. Bon, bann kamarad teknisien la, zot ki'nn lans sa, zot pou explik ou ki manier servi sa mobile apps la. Me la, grosso modo, nou fini dir ou, sa mobile apps la, ou kapav fer transfer, ou kapav fer peyman, ou kapav fer transfer depi enn kont savings ziska dan enn kont fix, ou kapav fer bann top up, ou kapav check ou balans. Zot pou explik ou an detay ki bann kiksoz ki kapav fer kan ou download ou mobile apps e ki fasilite ki State Bank pe donn ou. Me sa, li deza donn laswit de nouvo servis ki nou pe done. Nou fini koumans par enn servis inovater derniereman ki apel SBM Now. SBM Now vedir ou kapav rant dan labank, dan ninport ki brans, ou kapav ouver ou kont, ou kapav gagn ou debit card within 1 hour, maximum 2 hours. Ki lontan ou bizin atann, ou bizin sign form, ou repase, mank tel dokiman, resigne, regete, recheck ou bann papie bien, lerla ou gagn ou debit card. Tandi la, se SBM Now, within an hour, ou gagn ou debit card. Ouver ou kont, gagn ou debit card. Mem si ou pena kont, ou kapav gagn debit card. Nou fer sa, hein? Ouver kont la anmemtan. Ah bon? Defwa, mem ou pena kont, ou bizin kapav gagn ou kredi, ou debit card. Nou bizin lor la. Alor, sa, nou bizin travay lor la. So, SBM Now. Deziem zafer, online loan application. Setadir, kan ou fer aplikasion, ou pena pou perdi boukou letan, ranpli li, pran ou papie, al get ou manager, li dir ou atann, al fer lake, retourne, regete si tou papie an reg, rediskite ki so term, ki so kondision, pena pou perdi otan letan. Within 40 hours, ou ranpli li online, ouswa ou ranpli li pli tar pou gagn li dan apps, me ou ranpli li online, within 48 hours, ou pou gagn ou loan. Setadir, swa ou gagne, swa ou pa gagne. Pena pou fer atann, kouma pake bann dimoun, dir, bon, be loan la, inn mal ranpli, inn mal signe, pa so purpose, retourn enn lot zour, pou al pas dan komite, bizin avoy sa depi dan brans, bizin avoy sa dan sant, pli tar nou gete, me pa pou ena tou sa bann zafer la. Online, 48 er, ou bizin kone si ou gagn ou loan ou pa gagn ou loan. Sa isi nou fer. E trwaziem nouvote ki nou fer, se signature pad. Ki ete signature pad? Setadir, ou al dan enn brans, normalman, ou sign tou sort kalite form. E kan ou fini sign sa bann form la, sa bann form la, bizin al verifie compliance, bizin get signatir bon, bizin pas dan bann process, fer enn ta letour labank, avan ki kitfwa kapav donn ou sa servis la. Zordi, ou sign lor enn pad, ou donn enn digital signature, avek sa signature la, sa digital signature la, sa pas dan tou ou bann aplikasion. Ou kone sa signature la, bann seki inn al dan duty free, si pa enn parti, pa zafer. Letan ou pas ou kart, e la, fale donn ou enn zafer pou signe. Ou pa bizin sign lor so papie. Li pa tir sa resi la, dir ou sign lor sa papie la. Li montre ou enn ti lekran, ou sign lor lekran la. Zot kone sa. Be zordi, State Bank, nou ena bann signature pad, signature. Savedir ki ou sign lor sa lekran la, e sa capture ou signatir, sa signatir la, li al dan tou departman, kouma zot trouv signatir, zot fini kone aplikasion inn fini ranpli. Pa bizin mank enn fey, resigne, mank enn inisial, revini, reale, revini. Tou sa la vedir ki zordi nou pe travay avek boukou plis efisians e nou pe save time, parski time is money. Alor, vwala seki State Bank inn fer. E katriem, zordi, se mobile banking application. Right? Nou finn ena SBM Now, issue of debit card within 1 hour, online loan application within 48 hours, ou bizin gagn loan, signature pad, ou sign lor enn lekran, ou signatir pas partou, zordi nou ena mobile application. E nou pena ankor enn pake lezot zafer ankor. Nou pa kapav dir tou, parski taler nou pou fer boukou zalou. Right? Me nou an avans, nou pa per. Nou an avans, e tre biento, nou pou vini ankor avek enn pake lezot nouvo servis. Me selman, dan sa kontex teknolozi la, li bon nou fer ou konn enn zafer. Se ke zordi, nou fini stabiliz nou sistem informatik. Ou kone ki problem, ki kalite fardo, ki kalite pwa lour nou pe sarye. Depi ki mo'nn pran sa chairmanship la, ena de gro boule ki mo'nn sarye. Enn gro boule, se sa sistem informatik la. Finn aste enn gro sistem lour, me pa'nn kapav, apre 4 an, delivre li kouma bizin. Zordi, nou'nn reysi delivre li, Nou met nou sistem an plas, depi kan sa? Septanm. Septanm lane dernier, nou met nou sistem an plas, la tou fini livre, finn fini roll out le sistem, me ena enn pake bann kalibraz bizin fer, enn pake bann ti fine tuning bizin fer. Donk, nou stabiliz sistem la la, pou ki nou kapav permet nou fer mobile banking e internet banking. Setadir nou kapav fer banking par SMS e nou kapav fer banking par internet. Me zordi, nou finn ase konfian pou nou fer banking par smartphone. Nou vinn ankor pli divan. E avek smartphone, nou kapav fer ankor dot servis ankor ki pou osi inovater ki sa bann servis ki nou pe introdwir zordi la. Savedir, gras a nou sistem informatik, nou kapav, donk, stabiliz tou bann servis ki nou pe done e informatiz li e dizitaliz li. Donk, nou pe fer enn semin ver la digitalisation de la SBM. SBM sera la banque digitale de l'avenir. Savedir, dime, ou fer ou SBM banking depi dan ou salon. Ou pa bizin deranze. Ou kapav fer tou ou servis, gagn tou ou servis banker lor smartphone. Se sa lavizion, se sa lavenir kot nou pe ale. Biensir, ena bann lezot kiksoz ki pou al ansam, parski labank pou ena bann servis deryer la, li pou diversifie so servis. Pwiske nou ena sa instriman mobile banking la, ki pou o sant, o ker de nou operasion, be lerla, nou diversifie nou aktivite, nou fer lezot zafer. Savedir, nou kapav ed zot pou fer bann tranzaksion an bours, nou kapav ed zot pou fer bann tranzaksion lor deviz, nou kapav ed zot pou fer bann lezot kalite tranzaksion finansier, ke se swa o nivo inportasion, exportasion, ke se swa o bann nivo transfer ki nou bizin fer dan kad bann gro devlopman imobilie ou bann devlopman infrastriktir ou devlopman dan ninport ki kalite proze. Donk, SBM lerla, li pou kapav, a servi sa zouti mobile banking la, donn nou ankor dot servis. Se pourkwa, zordi, mo kapav anons zot ki nou finn fini met o pwin nou SBM Microfinance. Nou pou ena enn SBM Microfinance ki pou lanse insesaman, Raj, kan? Septanm. An septanm. Septanm la, kouma dir, pe labal sa. Tou pe prepare pou septanm la, hein. Ok? Donk, septanm, nou pou ena nou SBM Microfinance. Nou pou ena nou SBM Factoring ki pou lanse. Nou pou ena enn pake bann lezot servis ki pou grefe avek so servis banker. Parski nou pou ena sa digitalizasion de labank la. La, vwala lavenir. SBM, labank de lavenir. SBM, labank dizital. SBM, enn group diversifie, banker, servis non banker e bann servis de konsey, bann servis de zestion de portfey, zestion de patrimwann, tousala, se bann nouvo servis ki nou pou vini e zot pou trouv enn nouvo vizaz di SBM dan lavenir. Vwala le mesaz ki mo dir zot. E mintnan, se avek gran plezir ki mo invit bann exper la explik nou ki exakteman sa mobile app la ete, ki manier servi li, explik li kler, pou ki, kouma dir, dernie ti dimoun la isi konpran ki manier servi li. Ok? Ok. Mersi. Donc, merci, Monsieur le Président. Avant de passer au prochain speaker, je voudrais présenter les personnes qui sont ici présentes. Donc, il y a Amrit Gayan, qui est le Head of Strategic Innovation. La banque croit beaucoup dans l'innovation et nous croyons que la compétitivité de la banque viendra surtout de l'innovation. Donc, il y a une équipe spécialisée qui travaille dessus. Ils sont d'ailleurs responsables pour tous les nouveaux produits qui viennent d'être lancés, et en incluant le SBM Now et le SBM Mobile Pay. J'ai aussi le plaisir de vous présenter le CIO de la banque, le Chief Information Officer. Quand on parle d'innovation, digitalisation, rien ne se fait sans le IT. Donc, j'ai le plaisir de vous présenter Monsieur Samir Khare, pas Carré, hein. Il s'appelle Samir Khare, il vient de l'Inde. Il a été un ancien de la Citibank et il a été bien très, très involved au niveau des projets informatiques au niveau de Citibank et encore d'autres banques globaux dans la région d'Asie du Sud-Est. Il apporte chez nous une immense expérience digitale qu'il est en train de nous donner, qui peut pousser la banque au devant. Samir va nous parler un peu plus d'un nouveau concept qui s'appelle le e-wallet, dont la banque est en train de travailler. So Samir, unfortunately, Samir doesn't speak French, not yet. I'm trying to make him learn French as fast as we can. So Samir will present his exposé in English. So Samir, please, thank you. Thank you. Good afternoon and welcome, everyone. As Raj said, I will speak in English because that is a special feature of our mobile banking. It is French as well as in English, so that's something unique. So I'm balancing the French and the English part of it. To give you some statistics, some of the things at SBM Technology for the past few months that we've been seeing is that the mobile user base in Mauritius is 136% of the population. The increase in the number of mobile usage and seeing websites on mobile is almost 48% as compared to 52% on laptops. And this number is increasingly, every year on year, it is increasing at 10% on mobile. So the point is that mobile usage is increasing in Mauritius. It is, as the chairman and the CEO said, that it is the bank also and a lot more other apps which are possible on the mobile. And having recognized that, at SBM Technology Innovation Team with Amrit, we've been working on a lot of mobile-based applications and usages which start today with the launch of the mobile banking application. Some of the key features of this mobile banking application, which the team will demonstrate to you all, include a very secure platform, include the fact that there are self-service options available to the customer. There are transactions which Raj and the chairman briefed upon that which are unique and special in terms of accessing the entire banking account and transactions on the mobile, which this mobile banking application offers. With all this, this is just a start of how SBM Technology and the innovation team, and under the guidance and leadership of the chairman and the chief executive, we are now going to increasingly engage and deploy and launch applications and features on this mobile banking application platform. Additionally, as the chairman and the CEO said, that there will be a digital bank piece which will start coming, which will start with the e-wallet concept in a few months, which would again be something which will bring power to the citizens of Mauritius and all the bank's users in terms of accessing and transacting online. So without spending too much time, I would like to request the team to actually give you a demo of the mobile banking application. It is a video which, you know, my colleague Amrish will walk you through. I'm Amrish Sanya from the ID Channels team, and I take the pleasure of unveiling to you our much awaited SBM mobile banking application. So the app for Moris is available both on Play Store for Android users and on App Store as well. So to begin with, for a first-time user who is not having access to the app, so first of all, access Play Store for an Android user, search for SBM Mobile Banking, and make sure that you see the logo of our bank, SBM. Proceed by following all the steps to download the app. So once the app has been downloaded, the following screen will be displayed. As a first timer, proceed by clicking on the first time user button. You will require to activate yourself prior to using the application for the first time. Insert your user ID. Your user ID will be the same user ID that you use to access your internet banking. Click on the Activate button. The app will generate a one-time password. This one-time password will be sent to your registered mobile number as well as to your registered email address. Insert your one-time password, and once that the password has been validated, the app will prompt you to define your MPIN. Your MPIN is going to be of four distinct digits, and this is going to allow you to access your application. So insert your MPIN and confirm your MPIN. As a measure of security, your MPIN should not be the same as your previously defined MPIN. So we have catered for some security measures as well while defining your MPIN. So once again, we enter the MPIN, we confirm the MPIN, and we click on OK. You have been successfully activated for the apps. You can now log in. I remind you that to access the application, you will have to use your user ID, which is going to be the same as your user ID for accessing your internet banking. Key in your MPIN and click on the login button. Congratulations, you are now on our dashboard, which presents to you the various functionalities of the app. We are going to proceed by navigating over the account menu. So your account menu will display all the accounts that are going to be linked to your profile. Click on CASA account if you wish to access your current account or your saving account. You may drill down further to avail yourself of additional information relating to your account. This is going to be a summary of your account with all the information. If you wish to view the history of your transactions, click on the transaction history button, select date range, click on go, and here you go. So, as I mentioned earlier, this app will be providing you access to all the various types of accounts that you have with us. So you may select the type of account of your choice, a deposit, your loan, your lease, or even your cards. As part of the cards, you're going to avail yourself of information pertaining to your credit card or your prepaid card. You may at the same time click drill down further on your credit card to view the details of your card, and eventually, if you wish to try to view the history of your transactions, of your card transactions, you may proceed. We are now going to proceed with the transfer. As part of the transfer menu, You'll be able to carry out transfers within your own account towards other local bank in MUR, and you will be also able to carry out ad hoc transfers. We are now going to proceed with an own account transfer. So first of all, click on own account. You select your from account and your to account. You key in the amount that you wish to transfer. You proceed ahead. This is going to be your preview confirmation screen, whereby here also we have catered for security aspect. So to authenticate any type of transaction, you will have to key in a transaction password. Your transaction password, I remind you once again, is going to be the same as your internet banking transaction password. You click on submit to proceed, and your transaction has been posted successfully. So now proceed to a transfer to another local bank. So we select transfer to beneficiary if the beneficiary has been already registered. So once again, we select the from account, the source account, and we select the beneficiary from the list of registered beneficiaries. We key in the amount that you wish to transfer. You may have the possibility of selecting max for an instant transfer, normal, or a normal EFT transfer. You key in your remarks and you click on continue. The same condition apply here. This is going to be your preview confirmation screen, whereby you will be requested to insert your transaction password. As a measure of security, I remind you. And you click on the submit button to proceed. This is just going to be a pop-up to notify you that in case of a wrong attempt, you will have to do it once again. So the transaction password has been authenticated and the transaction has been successfully posted. We shall now proceed with some other functionalities. So as part of additional functionalities related to the app, we have the bill payment, which offers the possibility for a user, for an SBM customer, to settle his utility bill. By utility bill, I mean the possibility to settle bills for CEB, CWA, and Mauritius Telecom, landline and mobile. We do cater also for a list of service requests which are instant. As part of service requests, we have report lost card, which allow a user to instantly request for his card to be blocked. We have a menu for checks, which allow users to order checkbook or to oppose stop checks, or even to inquire about checks. So we are going to proceed further. As part of the more actions, we also cater for some additional functionalities whereby users can register themselves online for other channels. By other channels, I mean SMS banking, which is another product of channels. So we can automatically register for other channels. We can send secure mail to the bank. So through the app, we can instantly access the application and communicate with the bank by sending a secured mail. As part of our value-added services, we have the mobile top-up, which is Yet another innovative functionality which allows you to debit your current account and credit your mobile phone or even the mobile phone of one of your friends. The process is simple. You select your debit account, you select the amount to be credited, and you key in your mobile number. You proceed with submitting the transaction by inserting your transaction password. I remind you that the posting of a mobile top-up is an instant process and the mobile number is credited instantly. We'll now log out of the application, whereby I'm going to show you now the various functionalities that we have prior to even logging into the application. So in case you have forgotten your MPIN, we do have a button on the login screen, the Forgot MPIN button. Simply click on the Forget MPIN, which is a very simple process in case you have forgotten your MPIN. Insert your user ID. Click on the Get OTP button, and once again, the same thing will happen. A one-time password will be generated and will be sent to your registered mobile number or your registered email address. We have the locators function, which allows you to browse over and search for any SBM branch or any SBM ATM across various geographies and, of course, across the various regions of Mauritius. We have a Contact Us module, which provides you all the information about the bank. And the interesting functionality here is that you have a small button which allows you to call directly to the contact center in case you wish to talk to any of our customer representative. One more plus point of this app is that it is bilingual. It is available in English and in French. So for users who are more conversant and who would like to access the application in French, we do cater for it. So simply select the French language, click on OK, and access the app by inserting your user ID and your MPIN. The interface will now be replicated in French. And you can easily browse over as per your convenience. I would like to remind you all that the app is already available in Google Play Store and Apple App Store. So, should you wish to download it, please proceed. I once again thank you for your attention, and I do hope that you will keep on enjoying the journey, the innovative journey, along with SBM, your bank for the future. Thank you. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life? technique, mais je pense qu'on a bien vu tous les détails de ce produit, qui sont très technologiquement avancés. Par contre, il y a peut-être une autre avancée technologique qu'on voudrait venir avec, mais un peu dans le temps, c'est l'identification biométrique. Par exemple, vous voyez ici que c'est un MPIN, mobile PIN, avec quatre chiffres. Et dans quelque temps, on est en train de travailler sur un module de biométrie. Donc, ce qui devrait se passer très rapidement avec l'apport de notre CIO ici et l'équipe d'innovation. Donc, je passe maintenant la parole à monsieur Amrit Gayan pour faire un wrap-up sur ce produit et sur d'autres qui sont en train de travailler. Merci. Right. Bah, bonjour tout le monde. Je crois que je vais passer au créole, comme notre chairman l'a dit. Nou pe cater pou tou bann Morisien. Nou pe anvi ki tou bann dimoun dan Moris servi nou bann aplikasion. Nou a lekout. Nou pe anvi vreman ki zot dir nou ki zot anvi. Donk, avek sa online loan application ki nou lanse il y a quelque temps, nou konpran ki ena enn demann par rapor a sa. Nou ase etone par rapor a la priz di prodwi. Nou gagn bann aplikasion ver 2 er di matin ki nou pa ti pe atann, e avek enn kliantel ki relativman zenn. Donk, nou pe vreman a lekout de set nouvel zenerasion ki la, bann millennials, e nou pe anvi vreman donn zot bann zouti ki pou a zot porte e ki zot pou servi. Donk, la, nou anbarke lor enn stratezi vreman etabli atraver le chairman e le CEO e nou CIO ki la, pou pous bann nouvo prodwi vreman inovater, biometric, sa se enn zafer. E nou pe osi get enn kou kouma nou kapav pous bann additional features kom laparti wealth management ki nou pe anvi pouse e ki pa pou inikman enn kliantel morisienn, me ki pou enn kliantel internasional. Parski zot bien kone ki azordi, Moris pa kapav viv inikman lor Moris, nou pe vreman ouver. Avek Kenya ki pe vini, nou ena boukou d'inovasion ki pe vini depi laba osi. Donk nou bizin al ekout e nou bizin pran sa ki ena a linternasional, amenn li pou bann Morisien pou zot kapav konsom li, me osi pran sa ki nou, nou ena de bien isi e deplway li ayer. Donk sa se enn bann soz ki nou pe lanse aster la, nou pou ena enn full journey. E si zot ena bann kestion, nou kapav pran zot aster la. Merci. Donc, j'inviterai l'assistance à des questions si vous avez. Donc, si je comprends bien, c'est pour quelqu'un qui a Internet banking. Comment ça se fait si la personne n'a pas d'Internet banking ? Comment il peut download le SBM sur le store, mais il n'a pas d'Internet banking. Mais comment il va faire pour faire votre application marcher ? Il doit aller en banque, aller signer des papiers pour avoir Internet banking ? Je pense que Tadji va pouvoir répondre à cette question-là. In fact, not only internet banking, mobile banking. For someone to have access to mobile banking, you have to have access to internet banking. This is what my friend has said. But even mobile internet banking, you can do online registration of your internet banking as long as you have a credit card with you, or a credit card or a debit card. This is mandatory. If you have a SBM Now, so the time that you go out of the bank, you can go on any laptop, register yourself, and use your internet banking on the spot. It is online, registered online on the spot, and you can access and register yourself, activate yourself on mobile banking. So that's, you don't need to go to bank now, as long as you have a credit card and your PIN available. So now with SBM Go, SBM Now, you can access your internet banking in the next 1 hour. Donc, there's no need to be a bank customer. It can be a card, any card that you have, any Visa. You have to clarify this one. Our card should be SBM customer. Yeah, so we invite you to be customer of SBM, yeah, SBM first. Non, donc, juste pour répondre à la question, c'est que c'est vrai que vous devez être client de la banque avant tout, mais c'est pas obligatoire que vous ayez un compte courant ou compte saving. Aujourd'hui, le compte, ce qu'on appelle le anchor account, dans la parlance bancaire, c'est plus le compte courant, le compte d'épargne. Le anchor account est maintenant un compte digital. Un compte digital, c'est surtout une carte bancaire. Un credit card, un debit card. Le monde est de plus en plus bougé vers cette technologie. Mais absolument, il faut être un client de la banque pour pouvoir accéder à ces services de SBM Mobile. Ça, c'est un sine qua non. Donc, l'intention aussi, c'est d'avoir, si vous n'êtes pas client chez nous, donc venez devenir un client chez nous. C'est d'attirer d'autres clients avec cette nouvelle technologie. Mersi. Et combien a été investi dans ce nouveau service ? Je crois que pas beaucoup. Je ne peux pas vous donner des chiffres pour des raisons stratégiques, mais c'est pas beaucoup. C'est pas, je comprends votre question. C'est pas, par exemple, ce que vous avez entendu parler chez Flamingo, vous venez directement. Ça a été un petit incremental et ça a été très léger en termes d'investissement financier. Ça a été un peu plus en termes d'investissement de ressources humaines, mais beaucoup, beaucoup, beaucoup moins en termes d'investissement financier. Est-ce qu'il y a des frais à payer, par exemple, pour les transferts d'argent d'un compte à un autre, surtout des comptes qui sont dans une banque externe ? Kado, papa. Tou kado. Banque externe. C'est gratuit. Même pour une banque hors... Non, il y a des... Non, le fait de max, tu dois payer. Quand si tu transfères, hein, si tu as envie de payer dans le compte de la State Bank pour aller à, disons, pour l'exemple, MCB par exemple, hein, tu dois passer par le max. Donc, tu as un frais de max, à peu près 100 roupies qu'on doit payer, c'est tout. Ah ben, à part ça, tu as aucun frais d'enregistrement, il n'y a pas de frais de transfert de compte à compte, c'est-à-dire, si tu as un compte à la State Bank, de ton compte savings à ton compte courant, il n'y a aucun frais. Donc, à l'intérieur de la State Bank, whatever you do is free. Même la MCB, ouais, je veux dire, même la MCB, il y a deux types de paiement. Un est normal, donc ça se fait le lendemain, ça c'est gratuit. Ouais. Mais si tu veux avoir ça immédiatement sur ton compte à la MCB, dans une heure, comme ça, ça c'est payant. C'est comme à la poste, si tu vas à Net Express, tu payes un peu plus cher. Donc, si c'est fait same day, online, donc il y a un prix. Si c'est offline, ça, il n'y a pas de paiement. Qui paye la connexion Internet, le client ou la banque ? Who's paying the internet connection? Ça, c'est sur son mobile. C'est sur votre mobile, donc c'est le mobile usage. C'est pas comme le service Internet. Donc, c'est les clients qui se servent de son Internet package. Yeah. Quelle est votre stratégie pour market ce produit-là ? Alors, pour la stratégie pour marketer ce produit, c'est tout d'abord de faire une présentation de ce produit ici au grand public. Et maintenant, au niveau de notre clientèle ciblée, nous avons beaucoup de marketing, des campagnes de marketing qui vont se faire à la radio, à la presse et surtout par nos préposés qui vont appeler à nos clients, ceux que nous avons appelés au téléphone et d'autres qui viennent à la succursale. On va les expliquer. Il y aura des booths pour que les clients viennent et peuvent essayer ce système. Il y aura des personnes spécifiques qui voudront aider les clients à pouvoir loguer et commencer leur transaction. Quelle est la tranche d'âge, hein, parce que c'est un produit plus ou moins jeune. Il n'y a pas d'âge limite. Aujourd'hui, ma mère a aussi, ma mère a 75 ans, mais a un smartphone. Et je pense que tout le monde, et comme disait monsieur Samir, et Samir qui disait que la pénétration mobile à Maurice avec le smartphone est très, très conséquent par rapport à d'autres pays. Donc nous sommes, il n'y a pas d'âge, sauf pour les mineurs, enfin, les mineurs, on doit les empêcher de, ils peuvent pas avoir un compte en banque. Mais les mineurs qui ont des comptes à travers des parents. Mais il n'y a pas d'âge limite en termes adultes. Lide, se de modernize lekonomi. La SBM n'est qu'un instrument dans le cadre de développement national. Ce que l'économie doit s'orienter vers, c'est la digitalisation. Il faut faire de Maurice un smart Mauritius. Tout Maurice doit être un smart city. Et tout doit être sur mobile ou sur électronique, digital. Donc, la vision, comme c'était dans le papier de Vision 2030, c'est de faire Maurice une île d'avant-garde, une île digitale, une île connectée. Donc, il faut être connecté entre nous-mêmes à l'intérieur avant d'être connecté globalement. Alors là, la State Bank prend l'initiative. La State Bank, c'est le pionnier dans cette initiative. l'Asset Bank veut que chaque personne a un compte en banque digital. C'est-à-dire, on va transférer le compte en banque que vous avez aujourd'hui, parce que qu'est-ce que nous avons essayé de faire ? Nous avons essayé de bancariser l'économie pour que l'économie de Maurice soit financièrement connectée. Mais si chacun a un compte en banque, mais se sert de papier, de documents, aller à la poste, aller à la banque, aller à l'agence pour remplir des formulaires, c'est devenu trop bureaucratique. Et maintenant, le monde bouge, nous sommes dans un monde interconnecté, nous sommes dans un monde de fast speed, donc il faut bouger. On aurait souhaité que le gouvernement se transforme en un e-government. Il y avait un plan. On aurait souhaité aussi que le secteur privé se transforme et devienne e-private sector. Mais tout ça prend du temps. Au lieu d'avoir Mauritius Business, il devrait avoir e-business. Au lieu d'avoir Mauritius Government, il devrait avoir e-government. Mais nous, SBM, c'est déjà sur la voie de devenir un e-bank. Demain, si vous avez une présentation du SBM, chaque fois, on nous montre ce bâtiment-là. Mais quelquefois, je dis, mais dans quel monde nous vivons ? C'est un bâtiment vieux de 20 ans. Au contraire, si vous voyez le nouveau rapport annuel de la SBM, vous verrez que c'est un rapport digital. Donc, la banque bouge vers le digital. La banque, c'est un des premiers, un des pionniers, une des institutions qui bouge vers le digital. Normalement, on aurait souhaité que tout bouge ensemble. Mais, vous savez, il y a Usain Bolt et il y a d'autres. Nous sommes le Usain Bolt de Maurice. Donc, nous, nous fonçons à grande vitesse TGV sur le digital. Voilà le message. Donc, on espère que chacun va rentrer dans son smartphone et transformer son passbook, son savings book et tous ces paperasses de bank statement, de les jeter, de les brûler et de garder seulement le statement sur email, sur votre smartphone. C'est ça la vision que nous avons pour Maurice. La banque fait le premier pas. Il faut que les autres suivent. Donc, juste pour ajouter à ce que le président a dit, c'est qu'il y a une corrélation directe entre la croissance économique et le niveau de digitalisation de chaque économie. Et par rapport à d'autres pays d'Asie du Sud, ou même en Europe, à l'île Maurice, on est très en retard. Et il faut faire des avancées très rapides. Vous savez aussi que dans le monde financier, on parle beaucoup de disruptive technology. Donc il y a des technologies qui viennent, qui cassent tout le modèle existant. Et la State Bank est très alerte à tous ces développements. Et avec notre stratégie digitale que le chairman a développée et que donc l'équipe travaille ici, nous nous voyons très rapidement dans une île Maurice très moderne et très digitale. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life?